Alright, ayan, naimbang oras tayo amin na sangapada. At tuwing aruden, ti ka back to back, ti idikal man laing ni Manong Nemi, ti programa nga napauluan. Kumusta ka itan, attorney? Ay, attorney. Heti, kasin Herwil, agunoy ramil kami, tinadepal palagip na. Kumusta ka itan, kasin problem of the day? Programa apakaibasan ti surat, pakasaritaan, ti parikot, ti biyag, ti may sang agpro-problema. Kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kaya dato'y manen ni kasin yung ngayong yung nga umay manen mangibasa iti may sa surat na isa aparikot. Problem of the day ni Dexter iti Nueva Vizcaya. So den rugyan nga adenggen ti panakaibasa ti problem of the day ken panakaidrama na manipod ken ni Dexter iti Nueva Vizcaya. Sagudayan nga ro ti surat ni Dexter. Dear Kasin. Naliday idi ti biyag ko ta malakayan akon abaro. Ket ad-addan ti panangdagdag ni nanang kanyak nga agasawa akon idi ta ma-stroke isuna na mild stroke. Ket medyo nagbalinen nga paralisado ti kagudwa ti bagina. Garimbag ta adda na pintas nga trabaho ta may sa ka foreman iti construction. Ket adamot pang sweldok iti mga asikaso ken ni nanang nga karuba mi nga bakit mo balasang. Irugik man nga rod daytoy nga pakasaritaak iti may sa abigat nga agtudtudo nga panagpakadak ken ni nanang nga mapan agtrabaho. Ina ko nanang. Tapa pa na, ma Dexter Barok. Kiti nakagtrabaho an nanang, nga agbagbagyo. Agtudtudo laeng ta tiyempo na nanang. Ngimawan ti bagyo na. Ay, kat into no agawid ka, Barok. Isang put mo ton, deti manugangag. Ala ni nanang. Dahil takadimanin ti malagipyo. Ay, nasaan kunto amalipatan, Barok. Kanayong kantulat nga palagipan. Ay, kanayong ka palagipan, tapno di mo malipatan. Kitney, manun titawen mo. Ha, Dexter, 38 mon. Dandani ka ag 40, awang pi asawam, awang pa'y putot mo. Kaya ibagadan tulakit di nga bakla ka. Kitno adda, ngim na talaga nga awan nanang kitawan. Angim, ay na, sayangim nga rodeta, kinalalaking barak. Nga masapul nga adda, di nagkadikayat nga ikanita apu ko. Kat kayat ko launayin ti agkaapu ko. Alawin nga rin nanang, ala, huwag malaing yun. Alag patuloy ka rin nanang. Urita na bilin ko ni Manang Helen, nasaan na kayo nga baybayaan. Ala, sige anak ko. Agad andan ka abaraw. Nay, baka mabasa ka. Saan nanang, tadamod. Uri karag-karag lang ako siya akad. Anak mo't mabasa. Lagan anad ka barok iti trabaho, nagalis, itangag tutudo. Huwag nanang, saan ka pakadanagan? Ala, inakon. Ay sige, agan anad ka baraw. Dan sakit di problema maapurman. Kasla agmamayo ka ita. Kanayon ka pa nga nakamuleng-leng. Ito te ka pala bigbigat. Nagpasensya kang pare. Adda ka di masabol mo. Awan met purman. Agay maikawa kami nga rudking ka. Di mo ko may tugtugot ti problema dito yung trabaho tayo. Tapno di maapektaran ti trabaho purman. Takasano nga jak may tugot kit ne. Isumit ti ipabalo ni nanang ipalagip kanya. Itay rimwarak nga nagpakadaking kwa na. Ay, data man problema nan nga, data panag-asawam. Aging gana ka dito, di mo pa nalipatan dahil di first love mo, purman. Dati nubyang pala, di high school kay pelaeng. Nalipatak, ano pa yung nalipatak dito, pare? Ay, tiyamok idi purman ka, dakay ti agkatuluyan. Wen nga ron. Nasakit dahil di nga napasamak, pare.
Well, dati inasawat at inasawat hawayano, porman. Supay Mhm. Diyak mo idi nga, adagayam tagahaway nga, nangitanyan daking kuana. Kat idi ta, simbang pati hawayanong kat, nalipatan akmatlatan. Ang na bayag unayin nga panagpaspasanaang mo, porman. Nagadumad dito't babae nga, awan pa'y asawa na, nga mabalin mo mat arman. Iso nga niya pa lang amin urayan, porman. Ado nga agpaiso apare, ang imti problema kat awan mo ti pakarik na akit, ayat kadakwada. Imposible Armam nga min lata, ready mo pa ayatan, da masursurum to lata nga ayatan. Sana kami nga kasi pare. Ala, angim sana bale. Agparparik na kanya, kat dandanin. Dandanin nga. Dandanin nga dumteng ti babae nga naikari para kanyak pare. Ay ket mayat nga rod ano kasta porman. Amon porman. No anya. Alis to no ko nga dumteng ti naikari a babae king ka. No kwa anya nga kwa. No agpainom ka madamdama. Uri ta Sabado ita porman. Pa nagsusweldo ket ne awan trabaho tayo no bigat. Katwe na. Dakat pa barumat ket dati mo nga agpasyatak no agsweldo tayo. Sige. Ngalpasan ti trabaho tayo. Agpasyatak. Ngay tumangkita tinaima sa pulutan. Okay. Talaga, porman. Ay na. Basta agtrabaho tayo ba lang? Ayos. Areglado, porman. Ne, kakadwa. Agpasyat manan ni porman na madamdama. Yaman kami, porman. Thank you, porman. Naman anyaman na. Basta agtrabaho kay belain. Iya po, shot man di mapampanunot yun. Thank you, porman. Binartek na kami manin. Nakainom kin, nakapulutan kami manin na libre. Awan tiyan yaman na, basta nabintas ti trabaho. Umuray sinabado, kada Sabado nga agpainumak. Wanasi ka porman, nadakdakil ti sweldom kada kami. Saan nga dayta? May isa arason, no, api nga, saan nga nairot ti imak iti kwarta, gaputa awam mo ti pamilya, awam mo ti asawak nga bibiyagak, sulok mo ti sweldo, nimit lananang ko ti kadwak iti balay mi. Isupay porman. Dintong kada kami, halos awan ti mabatit sweldo mi ta, iyapon mi amin kin ni misis. Imbag kin ka porman, ta baro ka pay laeng. Iso nga alis to ka makaorno. Kitam kat, sikapit ti nakakutsi kada tayo. Nakakutsi agong karag-karag mo. Pare, sana bale. Mala, sisira tayo nga rodan, baka pumigsapi lalo tatudo. Narigat yung baneho nga agtutudo. Ay, alaway porma, anad ka akit na tamaan kansan. Kayang-kayang tag-drive, uray nakainumak. Natanta na nga kit di no nakainumak nga drive. Sige, porman. Thank you Ito naman ang sumarunong nga Sabado. Wen. Kikita tayo ito na Lunes. Muna ka rin. Agsisina kayo tumatan. Nagpigsakat at todo da ito yan na. No, dala na pigsa nga agin na. Napigsa lakit di ko mga bagyo da ito Jakmat nga ron makapagpataray.
Ni, agora ka. Anya dayta. Agora ka. Uy, anya dayta. Tao. Ibaglaki din na iprenok. Diyos ko. Agora ka. Babae nga agpaiso. Babae dita magbag na ititing nga ti kalsada. Agbagtik nga ta. Kaslawan ti bibiyang na iti mapaspasamag ta. Magmagnakit din ititing nga ti kalsada nga kapikpik sa todo. Awmot payong na. Awmot ti bitbit na. Urean niya kuma. Nagloko da ito yan mangiramraman. Nagstayanak nga na disgrasyan. Diyos ko. Sino nga tada ito eh? Apendasyon na dito. Miss! Miss, aglugang kan! Darsan na mabasbasakan! Awan ti pagdanagam, sana nga dagas nga tao! Sige, sir. Thank you, sir. Ala. Oh. Ano samlaing dito karag-karag nga kendaan ako check amis? Okay lang, sir. Nga apay, malamlamin ka. Pasensya ka na. Awan ti mabalin ko nga itid nga urean niya nga lupot dito nga pangpapudot mo iti bagim, pangkalum mo kumat bagim. Kati, pati iti arwatik kat nabasan. Okay lang, sir. Okay lang. Uri ta saan mat nga naka-on dito aircon ti lugan sa nabaramat iti unig ti kutse. Bumaran tumat na ti bagim mo damdama ading ko. Pangitulad ang kadiking ka. Sina ti balayo, taga-anong ka? Jak amon no papanak, sir. Awan ti amok nga pangitulodam kanyak, sir. Anya? Anya ka di tinagan mo, ading? Vanessa, sir. Vanessa? Dexter matinagan ko. Kuya Dexter ko namlatan. Saan nga, sir? Ay, sige. Pasensyakan kanyak. Pasensyakan kanyak, Kuya Dexter. Kinagyaman na king ka. Alala, kaasi ka mo't balamlambing ka. Iawid ka pa lang arot ijabalay no kunam nga awan ti amom nga pangitulo daking ka. Ta kitaek no adda mabalin nga usarem nga bado ni nanang ko nga pagsukatam. Ta inton mayat ton tiriknam, itulod kan don iti balayo. No sa dinno ti balayo. Sige sir. Agyamanak sir. Happy watching pa kay ni Kasin Majang, Kasin Mary Jane Ruiz Agustin, iti Lubut West, Lawag City. Shout out pa kay ni katukayo ni Baket. Wala ni Arnel Sonido. Hello pa kay ni Esteneli Abunaga. Kasama din kay ni Braceros Faustino. Shout out ka no, ijay LBP Vegan Branch. Shout out pa kay ni Maricel Llanto Pasyon, Darrell Jan Pasyon nga pada kano ni sender nga medyo malakayanan na baro. Ken shout out pa kay ni Jadema Agregado. Sino pa? Ken Kasin Albert and Soledad Nilio, happy watching. Gemini Nicolas. And shout out kay ni Emerito Manuel iti Hawaii from Kasin Mary Jane Ruiz Agustin. Once again, thank you and shout out kay ni Emerito Manuel. Happy watching. Ni Brenda Serrano iti Singapore. Shout out pa kay Kakasin. Iti dalan kasin yung bayat ngay man manehok ti kutse nga agawid iti balay mi. Sinaludsod ko kini Vanessa no anya tinapasamak.
No apay nga daiso na iti tengat kalsada nga magmag na nga may sana nga awan man lat payong na. Nakasla awan ti bibiyang na iti mapaspasamak iti aglawlaw ken kuana. Ket naamuak kasinyong babae iti panang istoryana tinapasamak nga imbabakano pinababakano tay ex-boyfriend na iti kutse nga nagluganan da. Nagapada kano iso nga malasin iti litem ti bagina adda pasapasana. Impakita na kanyag iti pasa iti takyag na, iti tenged na. Naranggas kano ti ex-boyfriend na nga kinaliblib-in na. Ket medyo makasangit nga ng istorya nga no kasano nga dangdangran ti ex-boyfriend na isuna. Nga kunana saan na kanon nga sublyanan pa iti ex-boyfriend na. Talaga nga nagsinadan ket namin pinsanen kanon nga napukaw ti panagayat na iti ex-boyfriend na. Kasla jackpot yen dagiti salaysay ni Vanessa Casinyong no pay agtagtagerger ti panagsauna gapu ta malamlamin launay ket naawatak dagiti imbagana. Kasla dagparparik na kanyak nga. Deti nga tan, deti kung kulak itay nga dandanin nga dumteng ti babae nga naikari para kanyak. Iso ka di dayto yen. Ni nga ta Vanessa ti impaay ni Apo Diyos nga agbalinto nga katakta ko naynay ko iti biyag. Iso ka di dayto yen ti panagsabat ti dalan mi iti babae nga idatag konto iti altar. Ti agbalinto nga manugang ni nanang ken ti agbalinto nga ina dagiti apo ko na. Kasla pelikula ko ngem talaga nga pudno nga napasamak. Ket ne agawid kami iyawid ko iti balay mi. Ket jak amo ano anyan tot mapaspasamak. Ang ti laeng mangmangted kanyak tiya kasla pa nagduadwa ko makit ket nakngata itikas kini Vanessa nga nakalaplapsat nga ubing nga amang imiti siyak kayat nangata itikas kanyak nga may sa aforman nga awan ti college degree na agubra iti construction idinto nga isuna ket kasla ti langana ket langana iti class A a babae. Langana iti adda mabalin na. Kudil na pailaeng malasi din nga nakakinkinis. Nagpintas ti sukog ti pamagina. Iti ababa pan naukasin yung ket nulanga ken estado ti biyag ket kasla saan kami nga agbagay. Ang empty kunadan no iso nga talagat na ikari para kengka ket iso nga talaga. Iso nga sa anak nga naawanan ni tinamnama nga ni Vanessa, posible nga ni Vanessa ti babae nga naikari para kanya. No kasta, saan mo nga nobya? Dahil tayo inyawid mo dito eh. Saan nanang? Ay sayang. Nalapsat pa'y nga kunam. Angin jakmat makita ta. Jakmat nga makaruar. Nakaidaak maten. Awam maten ni manang mo nga Helen. Okay lang nanang, makita yun to madamdama. Ano to no, kumporme no itulod ko yung balayda. Kita saan mo makitan ang no kastila nga kasti ti tiyempo agad baka paturugig dito yun nanang ay pagturugan na nga raw kit itara silid kun ananang ta uri dito sala saklat nga maturugin ayun kababain mo't no isut paturugin iti salas anak ko kit bimaba yan isukit din ti maturog dito salas saan nabalikin ka talalaki ka uwi nanang amoy yung mo't nga gentlemanak angin
Anak ko, nanang, amangan mat no saan nga aksidente laing ti panagam-am mo yu baraw. Baka isun ti babae nga naikari aparaking ka. Ninanang ka talaga. Inupe kas tamot ti napanunot ko itay nanang kasla adayo nga mapasamag. Kasano kat damo mi pela nga nagam-am mo. Itatak mo lang nga kita isuna. Ken maysa nanang kat kasla saan kami nga agbagay ta. Nalapsat nga rod isuna. Ken ububing nga amang imiti siya. Ken maysa kasinsina dalaang iti boyfriend na. Alangan mo't nga maki-boyfriend nga dagos. Oo, di may mayat abarok na nagsinadagayaman iti boyfriend na. Oh, kahit nasawin awanin ti boyfriend na. Nawaya isunan. Balasang isuna, baruka. No, anya ko mat problema. Gundawaya mo na mangarim kin kuana baraw. Namagim no taga-ano, taing kanto pasyaran. Advance kay unang panunot nanang angin. Kayat ko man deta ang pampanunutin nyo. Inted ko nga rod kini Vanessa dagiti arwaten nga pagsukatan na nga binulod ko itay kini nanang. Sayang saan nga makita ni nanang ta. Saan uning amin nga makapagnan nanang no awan ti mga tibay ken kuana. Ket kunana kahit nakanon ti agina na into no bigat kanulatan no kas pagaringan ta agpayso nga umyan ni Vanessa. Dagos nga napanmet iti CR ni Vanessa iti tamaited kon mayawat kon deti arwaten nga pagsukatan na ken nangalak pa iti extra nga iti nadalos nga tuwalya. Kani di tanalpas nga nagdigos nakasukaten agkabagi kay gayam kini nanang Vanessa. Apagisukin ka tayong pabulod na nga duster. Wen nga rod. Ni ape malamlaming ka kadipay laeng. Talit na bayaga kami nga natuduhan. Bam ta itimplaan kan dot kape. Saanin kuya? Saanin? Agyaman na kuya Pakibagan tulatan kininanang mo. Thank you. Wen ibagak to. Saanin nga rumor iti silid na tanakaidan. Medyo paralisado nga ti kagudwat bagina. Ay, apit na atake ka di kuya. Wen na mild stroke idi. Angim okay mo, makasaumot nga na siyaat. No ada mga tibay king kuan na makapagnamot. Angim awam mo ni Manang Helen nagawid mo iti balaydan. Angim kinasaritak itayon. Inistorya king kuan na may panggap iti napasamak king ka. Base met lang ti panang istoryam kanyak. No ape nga inyawid ka ditoy. Angim Vanessa. Pudno ka di met laeng. Ading ko. Pudno nga anya kuya. Pudno ka ditin sa laysay mo kanyak itay. Sakbeng nga nakadanon ta dito wen kuya. Pudno kuya. Sa anak nga dakas a tao kuya. Saan ko mati baga kit nga dakas ka tao ngem kahit ko lang nga maamuan na tapno no baka kit di sakti mapadakas no inyawid ka dito amangan no dati boyfriend mo o may daka sukunin dito sa bali ti panunutin da. Baka ibagada nga kinidnap ka. Ay, saan kuya? Awam ti mang sukon kanya. Talaga nga malamlamig. Sigurado ka, di mo kaya ti agkape? Saan kuya? Okay lang kanya. Kuya? Ading ko. Di la mabalin kuya nga. Dituyak na ta nga. Dituyak pala nga umyan. Iso kumamot ti ibagak deta. Awan nga min ti amok nga pagtarusak. Dis oras metin ti rabi Jack met kaya ti agawid iti kasera. Kasera? Ada nga min sa dyan ti ex-boyfriend ko kuya. Basit met ti awit ko akwarta ta. Nga pag hotel ko kuma. No kasta, di ka agsublin iti sidong ti ex-boyfriend mo. Ay, saanin kuya? Diyak kayat tayo nga lalakin. So ano mabalin, dituyak pa'y laing ta. Into no bigat. Sa paek to ti rumwar nga mapan agsapol iti pagkakarak nga kasera kuya. Sige, awan ti problema. Angin pasensya ka na ta, basit la ti balay mi. Ken awan ti extra siled. Angin sikalatan ti maturog iti siled ko ta dituyak salas nga maturog. Ay,
nakababain met kuya. No siyak nga makiturog laeng ket maturog iti silid mo, ket sika dito'y salas. Uri siyak la alangan mo't nga sika nga nakalaplapsat a babae nga sangaili iti maturog iti salas. Ket siyak nga lalaki nga mangsangaili ken ti maturog iti silid. Madi aading ko. Uri kas kasano agad gentleman tayo mo't No, no kayat mo kuya, uri agkasilid taratan. Ha? Agkasilid ta? Uwen kuya. Oh, okay laking ka? Okay la kanya kuya. Mayat pat kindi sabagay medyo nalamis di tiruar no. Itat nga nagpiksat tudo. Uri ta nasing petak mo't ading. Awan ti pagdanagam kanyak ta, di ka gundawayan. Uri no nakainumak akit amok ter aramida ken medyo na usawan nakpekit din ken saan nagabasto sa lalaki. O sige, agkasilid ta. Sikat ti agid da iti katrek. Agap apak mo't iti ikaman iti baba. Ah, saanin kuya nakababain? Kababain mit ken ka. Anyo kay mo sawen. Alangan nga sikat ti agid da ti baba ti suelo. Saan ang mabalin? Saan kuya? No kayat mo, agkaidatalatan iti katrem. Ha? Sigurado ka? Uwen kuya. Angim na ilit ti katrek ading ko. Sakto la ti duha nga tao. Sakto talaeng no kwa. Okay lang kuya. Sa anak met nga nakuti nga maturog kuya. Sure ka ading ko? Sure ka nga kay data? Uwen kuya. Sakto met iti duha nga tao kunam. Iso nga okay lang. Umanay tamit gayam nga duha iti katre. Api nga maturog ka pa lang iti baba. Angim, sure ka? Ati kayat ko asawin ading akit. Itatalangan nagam-am mo. Itatalangan nagkita. Lalaki akit sika. Okay lang kuya. Sure ka talaga, Vanessa? When ko nakmit kuya, nagkulit ka. Medyo nakulitak lang nga siguro kaputa na kainumak. Kinkas lang amin, jak, kasla saan nga nakapapati? Kasla jak mamati ading ko nga kahit mo ti makiidda kanyak nga, dito nga damunak nga makita. Kinsaan nakmat pa nga amuunay. Uri no nabiit ka pa nga nama amu kuya. Pacheck nga nasayaat ka nga tao. Iso nga awan ti pagdanagak. Nasing petak ading ko. Ang jakla mo ano nasing petak to pa no kaidda ka. Ha? Joke. Kukunak lang. Wen ading ko nasing petak. Awan ti pagdanagam. No kayat mo, nga agkay data, o sige, okay kanyak. Okay lang kanyak. Ngayon, awan ti pagdanagam. Saan ka nga gundawayan ading ko? Imo na nga rode na simrek ni Vanessa iti silid ko kasin yung baka kingkwana nga umunalat nga maturugin when agiddan. At syempre napanak mo nagdigos kababain mo alangan mo nga kaidak tinakalaplapsat ka nakabangbanglo a babae nga syakit agat arak agat lingit nakadungdung rit ta syempre gabgabok iti trabaho sa kami nagiinom. Kasla jak pa'y lamamati iti mapaspasamak kasin yung pampanununtik pegiti kasla tagtagainip laeng. Angim numit si patik ti pingping ko kat mariknak mat ti sakit na. Iso nga amok apudno ti mapaspasamak. Iso nga idiadda iti CR, bayat ka sabsabunak ti bagik. Oh, Lord, ikanak ko maitipigsa nga agibtor iti sulisog nga kasti kinapigsa nga agibtor iti sulisog ni kasin yung. Diyos ko, diyak ka nga masulisog kit nakapimpinta sa babae, nakasiksiksi. Agkaida kami iti nakaililit akatre. Agpatnag. Oh, Diyos ko. Jaklaan mo, Lord. Ang mga numademonyo dagiti dakulap ko kit agkarayamda iti bagay ni Vanessa. Lord, no daytoy man ti babae nga naikari nga para kanyak nga inted mo, ngayon paay mo. Ikanak ko maiti sinyales, Lord. Ikanak ko maiti sign. Radradak na nalaing ti bagay. Kababain no. No nabang sitak nga makiidda.
Diyos ko. Ika na kumaiti sa Lord, ha? Jak sakit makaturog no kastoy, aya. Daytoyin. Idi makadigo sa kasin yung medyo mariknak mat malaminak. Angim agtagtagargerak saan nga gapu ta malaminak no dikit agner-nerbyusak. Aw, Diyos ko daytoyin. Sumbre ka ko ni Tisiled. Oh my God ni. Nakaidan ni Vanessa iti katre. Urayan nak nga makiidaking kuana. Kanya nga ta. Nakaturog samat din. Saan ko latang ipatpatuloy ti makiidaking kuana ang kababain. Ay, angim na nalamiis dito yung isalas. Nalamiis ti swelo. Bahala na, makamuditan. Isumot tinagkuna nga kayda kami. Numan maiding kadingkal masit yan ti barukong na dati siko ko na to. Saan ko yung gagara ko naktulatan? Dito yan Dexter. Sumre ka kung Diyos ko. Katurog ko. Kaidak. Ti babae nga nakalaplapsat. Lord, pakawanin na no adaman dakas nga maaramid ko itang nabi. Lalaki aklahing Lord. Tao aklahing Lord nga masulisog. Diyos ko. This is it. Nakaturog saan? Nakatalikod mo. Nakaturog sa amin din. Agita ako. Oh, Diyos ko. Medyo may hisagid. Agdikit-dikiti. May dikit-dikiti. Lupok iti. Iti patong na. Nalukning ti patong na. Oh, eto yan, Diyos ko. Ito yan. Ti amok numat maturugen ni Vanessa kasin yung saan. Tay dita makaida akon sumagmamanulay nga segundos tinapalabas ket si mango kanyak. Tinalyaw ko siyempre kinitak, nagsabat dagiti matami, nga kaslada ibagbaga dagiti matana, malamlamin tilanganan, nupay nakakumot, naingpis kami ti kumot ko, malamlaminak men. Kaslada ibagbaga dagiti matana kasin yung, nga asyak metket matiktikaw no anyat ka ipapanan ti panang perreng na kanyak. Idi kuan imisem ni Vanessa. Imisa mekmet. Imisemak nga jak amuno apay nga inismannak ken apay nga inismak met isuna. Idi kuan kinidayanak ni Vanessa. Ha? Ket kinidayak met Nga jak amo ti ka ipapanan ti panang kidday na kanyak ken ti panang kidday ko ken kuana. Di ka di malamin? Kuya Dexter? Saan man? Malamin na karon nalamiis. Agkakumutan Ha? Okay lang ka? Agkakumut ta? Agkaulis ta? Tapno di ka malamin. Ken... aping ngay narakop na. Ha? Okay lang ka di. Arakupin ka. Arakupin nak. Tapno no bumara dagiti bagita. Tapno saan ta nga malamin kuya. Ha? Okay lang kanya ka. Sika, okay lang ka. Baka mo't bastusan ka kanyak. Angim siya. Para kanyak akit saan ka gundawayan ading ko. Okay lang kanya kuya. Sige.
Ad-adan na matikaw wakasin yung ad-adan nga jak among no anyat papaspasamak. Ano dito agipakpakita nga tanti motibo no talaga nga gapulaeng tilamin na gaputa malamlamin ket desperadan nga uri no damo yung pela nga nagam-amo ket nagkita ket in marakop kanyak nga kunanang arakupit kanumet. Oh, siyak sa ti kagagasatan na lalakin kunak itinakem ko. Ad-adan nga naklaat kasin yung idita tinal kimita kanya timangad kinita na ti rupak ket ininot meten nga yas asig na ti rupak itirupa na itirupak nya kano ininot nan nga inya sideg ti rupa na itirupak nakaturong dagiti matana kadagiti bibig ko nakaslaad na kayat na nga sawen. Diyak amuno no api nga kasla magnet ni Vanessa ta. Ininot met nga masideg tirupak itirupa na ket dituyen nga nagdeket dagiti bibig mi kasin yung ket dagos kami nga naging nagek nga kasla maililiw kami launa iti tunggal maysa nupay itala nga rabi nga nagkita ken nagam-ammo kami. Ad-adan ti bara dagiti bagimi ket di mi pulusen marikna ti lamiis di kami malamin no di ket nabaran ti marikrik nami nga di panagawat ko iti mapaspasamak ket kaslang panagrik na siguro ni Vanessa ket siya tay boyfriend na nga kaliblib-in na nga kaididda na, nga kankanaig na, dinto nga siya ket mailiwak nga maaddaan iti kaayan-ayat a babae ta nabayagin na panawen nga awan ti babae iti biyag ko. Nakapapaot nga naglanang dagiti bibig mi ken ni Vanessa kasinyong nasala nagsina idita nasken nga alawen mi ti anges mi tamaangsan kami metten. Okay lang kadiken ka? Ha? Okay na okay, Vanessa. Okay na okay, no? Kas pagarikan man, usto ti atap ko nga. Siguro, kasla pa nag-rebel dem laeng iti ex-boyfriend mo. Iso nga, inagkanak. Saan mo nga panunutin, deta, kuya? Panagyaman ko king ka. Kas panagyaman ko king ka, iti kinasayaat mo. Kat ure man pagid di napapaot pa iti panagyaman mo. Oy, joke laeng ah. Okay lang kuya. Ure joke ko nam. Angin nakasagana ka mang supapak iti kinasayaat mo. Ha? Anya ti kahit mo asawen. Saan lang nga, dati pa naging nagekta. Saan lang ah. Kahit mo nga rin ti mabitin kuya. Ay, siyempre saan na ading ko? Oh, Diyos ko, Lord, daytoyin, thank you very much. Thank you. Thank you, todo. Thank you, sige, todo pa, thank you. Kung nakitinakim ko kasin yung naglanang pa na minsan, dagiti bibig mi. Kaya idita, nagsina, dagiti bibig mi. Ti daras ni Vanessa nga nangikat ti t-shirt ko. Kat dituyan nga inagkan na titenged ko kasin yung saan lang nga agek no diket kinunot na nga orela nagmarka nga nangibati iti chikinini. Bayat nga agkan na titenged ko ket wow. Naglaing da ito nga Vanessa kun nakiti panunot ko. Aglalo lang aroden idita inagkanan ti barukong ko kasin yung opo. Naglaing nga talaga ni Vanessa. Pababa ni Vanessa. Kaya't ko kumanga buyaen ti aramiden na. Kaya't ko kumanga buyaen ni Suna takasladyak pa ila mamati ti mapaspasamak. Angin mapakidemak met tunggal agkan na tinadumadu mga paset ti bagik.
Mapakidemak met no mariknak ti imas ken ganas ti aramiden na kanyak. Kaya di makadano ni sunan iti shorts ko, nabatog nan ti shorts ko. Bilibak. Bilibak ta saan nga dagiti ima na ti inusar na nga nangikat nangibaba iti shorts ken brief ko no di ket tingipen na. Oh, naglaing agpaiso dito ko na sanay na sanay. Italaing nga mapadasak ti kastoy. Jak ilibak kasi nyong no pay napayagan nga awan nobyak. Ngay madalat tamat padas ko ta napadasak mat idin ti nagbayad iti babae nga prostitute. Ang madayungan nalalaing ni Vanessa kadakwada. Sobra ti kinalaing na. Sanay na sanay dagiti bibig kendila na nga mang romansa nga kasla. Wow pa nagkita kit. Kasla mesa nga no kasla king ka kumakasin nyo nga mesa nga artist no agputar ti kanta. Kasla kasjay. Kasla mesa nga artist nga expert iti aramiden na kasta ni Vanessa. Ket idi na ibabanan na ikatnan ti brief ken short ko. Binatog namanen. Binatog na dati nagbaitan ti lupok. Dati tarong ko. Kinita na ti tarong ko sa kimita kanya. Nga kaslaad na kayat na nga sawen. Kasla ipakpakada na nga kanen na ti tarong ko kasi nyo. Ay kat asino ako mga paidamak ti babae nga kaskin ni Vanessa nga mga ni ti tarong. No mabisbisin makapangpanganin ni ti tarong ni Vanessa apay kit din nga saan ko apakanen. Di ngamin kasin. Uri asin no mata uri nga tasika kasin nyo. Yan tangay kat nabayagen nga jak impakan ti tarong ko iti babae. Ket saan ko nga inimutan ni Vanessa. Nagtung edak. Kas pamalubos ko nga sige kanem. Kuna. Irinog yan na nga rude na kinanti tarong ko kasi nyong. Oh, punalaing sikaw. Diyos ko. Naglaing agkumpas. Deti ay dakulap na, ima na, kenti bibig na, dila na, ti ulo na, nakapimpintas, ti panagkukumpas da kasi nyo. Grabe. Kaslaakladan iti langit. Nga dyan. Kaslaakladan iti langit, idinto nga jakpay naglipas. Agin kasladyak kayat ti aglipas. Kasladyak kayat nga isardeng ni Vanessa ti aramiden na kanya. Wow, my God. Thank you Lord. Thank you kada iti todo. Ad-addan tuman siguro ti ganas na no siyak tumet ti mangan iti tahong na. Ken inton panakpakik isuna. Excited ak launay nga dumtengen iti dayta nga paset ti panagpapasmi ni Vanessa. Ang hindi metla agsardengen na mangan iti tarong ni Vanessa. Di metla aglipasin kit dandaniak aglipasin. Di na metla sardinganen. Vanessa, mabayag ka di pa'y? Siguro agad all the way na nga kanen. All the way na akanen kung nakasin yung nga aglipasak bayat iti panangan na iti tarong ko. Siguro agad deti tumay kadwang around ti panang panakpak kukingkwanan. Angim kayak tupay nga ta iti agpamindwa. Kayak tupay nga ta. Shucks, naglaing ka, Vanessa. Expert na expert ka nga mangan ti tarong. Okay, gurka. Gurka. Dandali ang aglipasin.
Mm, mm. Kunana laeng tadimet makasaukasin yung nakasubo met lataking kuana ti tarong ko. Nga kasladinan kayat nga iruwar itingiwat na. Kasladinan kayat nga isarde nga kanen. Neket na mapanen. Aglipasak nga talagan. Aglipasak nga talagan. Sigurado ka? Aglipasak ko ni baka maipugsit ko iti uneg tingiwat mo. Anya? Sure ka? Mapan nga talagan. Rumuar nga talagan. Makaamu ka. Ipotok ko iti uneg tingiwat mo. Talaga? Oo, bahala ka. Hindi mapanin. Rumuaran. Oo. Ha? Tinilmon mo? Wen? De tati kong kunada nga samit ni Ayat. Pinasamit ka di. Satisfied ka met laing kuya? I mean Dexter? Ha? Nasatisfy ang ti ko makayat ko kumagat. Maminsan ton dayjay kuya. Maturog tan. Akit makaturog akon. Sige. Agora ka. Apay. Dapay tartaraudin na nga tubog. Agora ka tapos pesek pay. Ha? Oo, tayo subo naman. Tinilmon na amin. Awanti sinayang na nga tubog. Maturog tan kuya. Ureta na barat bagitan. Permi ang mabalin ka din agpaminduatan to no. Pagarikan makariing ta. Sige kuya. Sige. Paraking ka. Agpaminduatan to. Unta panakpakin kan to. No kaya't mo siyak tumitimangan titahong mo. Sige kuya. Maturog ta nga ruten. Kat talagang makaturog akon. Itay pailaeng. Good night kuya. Good night Vanessa. Thank you Thank you ti panang paragsak mo kanya. Awan ti anyaman na kuya. Siya kumaati ag thank you king ka. Nakasaysayaat ka. Nakaturog ak adagos gapoy ti bannog ko. Bannog ko'y trabaho. Hindi siyempre ti inom ko. Sakit. Napakapsuya na. Napagustuhan ti bagi. Akit nagimas ti turog ko kasin yung nga uray no pejak nakita ng amok nga nakaisemak. Nakaisemak nga naturog. Idi makariingak. Sa pulet ni Vanessa, awan isunay ti sibay ko. Nakariing siguron ko na. Baka bimangon ket rimor iti kwarto. Kaya di mapang ko sa pulen, rimwara kiti silid. Nakita nak ni nanang. Adda isunay ti salas, nakita nak nga rimwarak iti silid ko. At damet ni Manang Helen iti kusina nga agisagsagana iti pamigad. Nimbagabigat mo nanang. Nimbagabigat mo met barok. Iti man amok barok kat dito'y kasalas ka naturag. Ang maggapu ka mat iti silid mo. Una nanang, ita matla silid ko nga naturog. No kasta, tesa nga ili tinaturog dito'y salas. Saan nanang? Ijay matlaing silid ko nga naturog di Vanessa. Anya? Nagkasilid kayo. Iti sa nga ilim. Nga iso tinagidda iti katrem kat sikat ti baba. Saan nanang? Anya nga raud? Di mo kunain nga nagkaida kami ti katrek. Anya? Kaapi nga nagkaida kayo. Kat nakailit ti katrem. Kat jak kumamot kahit ananang yung iso naman tinagpilit. Okay lang kanong kingwana. Aking na. Ti agpaiso nanang.
Ada good news ko keng ka. Good news nga. Adanton manugangin nyo. Ay, sino? Akit naragsakak ano da manugangin kon? Ni bareng inoy palubos ni Apo akit. Ni Banesan to ti manugangan nyo, nanang. Ni sino nga Banesa? Kada ti insangput ko di rabi eh. Kinaigdam. O nanang. Ay namabalin ay ang nga manugangag isuna. Kaapi ko masaan na mabalin nanang. Ti agpaiso kit ada na pasamak min. Ang saan nga napasamak ang ada inaramid mi di karabi nga. Nga aramidin di ti agnobya. Araramidin di ta agasawa. Anya kin mo kasawain? Ha? Ada na pasamak kada kami. Basta, nanang. Ada na pasamak. Nag-sex kayo, kasta. Kasla ka dyan, nanang. Ang saan nga normal nga sex. Anya nga raw. Kinanatatarong mo. Inimit nanang. Abi, kasta pa nagsasao. Katuwa na kastat aramidin di kaskin ni Vanessa. Anya kit mo sa nanang. Ay, isumala kaya dadagi jay. Ay, sumala ti mabalin nga maaramidin. Iti kaskin ka lalaki. Ah? Dita, mangan ti tarong ti lalaki. Kasta malat kaya da nga aramidin kadagita. Ay, iti kaskin ni Vanessa. Anya ti kayat mo kasawan nga. Kaskin ni Vanessa, nanang. Kaskin ni Vanessa. Nga may sa abakla. Anya, saan nga bakla ni Vanessa, nanang? Babae. Nadingkal ko pa yun. Iti barukong na. Ada suso na, nanang. Dasuso na nga agpaiso ang mga operada. Oh, okay, nakita mo ka di, dati kukwa na. Saan nanang? Saan mo nakita? Awamot, tinakita nga na. Ay, kaya amangan inipit na. Kakastada da kita babakla. Saan nanang? Ay, pagbagi na pailangan, bagit babae, buses na kit. Wan, adot babakla akastan, buses babae. Ay, operadan to pa ti Adam's apple da. Ay na, di ka lang nadlawan. Baraw, sa aping ibagayo nga bakla nanang, kasano ko mga bakla ko na yun, kadibot pinakita. Saan ko nga nakita ang ni Manang mo Helen, so pag-istorya, Manang Helen, abi bagbaga ni nanang nga, bakla ka nun, ati isa nga ilig, di rabi eh. Ay, ading ka, ta nakita itay di talikod. Bapan ko maag-CR, nga mada ni nanang mo di ta CR. Makais-isbunsan na pandita likod, dinaksa na lasing, ay dinaksa nakita. Nakita kay mismo nakatakdirmat. Nakita, adalatag na, adalawit na, bara ading ka. Lalaki magkunak, aking makabababae tilanga na si ka. Ano talaga nga di mo amukot adot maalilaw na. Anya? Ha? Agpaiso ka diti ko na manang? Nakita, aya po aya. Agoy-uya, dati duwa nga itlog na. Di nakita, agpakpakanak namin ti manok itay, imis budi talikod. Ha? My God! Agpaiso? Agpaiso. Apo, hindi nakita na, ti dardaras na nga nagtartaray. Agapukpukaw matlatan. Aniya? Nukasta? Bakla ni Vanessa? Ayun, baraw, bakla. Agswitik nga rin, may agulbud nga rin man. Ayan, ni Helen Mike. Bakla nga rin. Anya ngamin ayat inaramid na kinkakin na natatarong mo. Amo ka kit babae na anang. Ay, nagluko kan. Ay, Diyos ko, aya. Kasinyong ti problema kita kit kasla medyo na phobia akon. Ilimid ko kuma tinapasamak nga adamay sa abakla nga dandanik na dungpar iti tengay ti kalsada nga napigsa iti tudo at tinulungak gapot a malamlamin ken awan ti pagluganan na nga inyawid ko iti balay mi tadi na ammunod sa dinot pagawidan na nga pinabuludan ni nanang iti arwaten na tanabasbasa ti bado na nga saan ko lang nga pinaturog iti silad ko no dikit kinaidakpay nga saan ko lang nga kinaidda no dikit adda pinapasamak nga saan ko marumbe nga mapasamak
Nga iti kabigatan na kita duktalak nga may samit gaya mabakla ni Vanessa. Ang naimarites mo't gayam ni Manang Helen iti karuban aging nga nagwaras yan iti lugar ni. Kadadaag ko na nga agbabakla ak kano. Ta kinasiled ko kano, kinaidak kano ti maysa nga bakla. Numet ilibak ko nga pimatulak iti bakla. Ibagadang mat kasyak kano kat baklamat. Ta kinaidak kano nga ron ti bakla, padak nga bakla. Nga ape ko mga ano nga agkaida kami. No sa anak nga bakla, no sa anak nga pimatul keng kuana. Pabo Diyos ko aya. Pati dagiti katrabahuak nakadanon kadakwadan. Kang kantsawan dak, angem no kantsawan dak. Sige, kantsawan dak, tadi kay iliblibre ti arak ken pulutan. Ay, sorry Purman, kung kulami lang Purman. Saan dak kanto kan kantsawan ng Purman? Angem dilat ta maliklikan nga dapan ang kantsaw da kanyak. Nga iti na minsan, ket naalilaw nak, iti maysa abakla. Pagharap ko ababae kat adda na pasamak ka na kami. Sumilagayam nga dinakayat nga panakpakik. Adda ko mamanen ti babawik. No ti panakpakik, ti pinanakpak ko. Ket ti pagruaran ti rugit. Iyak. Iw. Iti agdama kasinyong ket awang pay nobyak. Kasla maamakak mo ten. Baka maulit ti napasamak. Aglalo ita nga panawin ket narigaten nga maidilig. Narigaten nga maigidyat. Digiti pudno ken saan na pudno nga babae. Di ngamin. Ada digiti babae nga kaslaglang nga lalaki. Damat digiti baklagayam ngim nakabababae lang ana. Ada digiti retokada, ada digiti operada, ada digiti transgender nga makuna. Iso nga nakamamak. Angem no adda akit na saya at kumaa. Ang narigat ba nga ibaga kita man pelang arod. Dati pamanek-nek nga may saka babae kunak. Sakbay ko nga arman. Madi awam no apay ngamin nga awan ti makurso na daak kadagiti amam mo. Ta sigurado ako mga babae da. Balakadan takman kasin no kasanok nga malipatan day di napasamak. No kasano nga mailiwliwag ko. Maikat ko iti lagip ko. No kasano nga maikat ti pobyak. Gano kasano nga maka-move on aktap no ti kasta ket maadda-anak tumeten iti love life. Jack matkarod ket apaayen ni nanang ko. Kaya't ko nga patganti kid daw na nga agasawa akton maadda ni sunat manugang ken maaddaan tumet iti apo ko. Agyaman nagtianos mo nga nangurnos nang ibasa ken nang drama iti pakasaritaan ti parikot ko iti biag kasinyong ken thank you iti panagkarim nga di mo to ibagbaga ti kinasyasinok iti asinuman. Aglalo ka dagiti viewers tayo. When Porman, thank you. Thank you matking ka. Don't worry. Iyo na ako. Ay, agyaman nakpay ka digiti nagbuya, digiti naruway nga nagdengeg. Digiti mangted kanyak ti balakad. Thank you very much. Sabi ko mata, adda na ibatik nga adal, liwliwa kan pagsarbingan ti biyag, kadigiti amin nga nagbuya kan nagdengeg. Kaya nagserbi ko madati nga pakdaar, kadigiti lalaki. Nga siguradwen nyo amuna. No babae matlaeng nga agpaiso, sakbay yu ipakan, tatarong yo. Alright, ayan na. Tuyag problema nga rod na pagayam yo, Dexter, Nueva Vizcaya. Dito nga rod mga kasin, di problem of the day. Sige, paspasan tayo nga balakada nin. Ayan, nag-overtime tayo. Incoming pa kami dito sentro. Danasken nga lakad mi. Okay, thank you mat keng ka sender panangiburay mo kada kami dito kaslaan na dito no ko maikwam ti pelikula kat horror. May isa nga horror movie. Paya. Sinipsip da, digiti manananggal. Sinipsip ti manananggal ng lakas. Deti tubog mo o imbagkid di at hang aswang dayjay. Paya. Ilada nga mapaspasamak ti lubungen. Siguradwen nyo ngamin nga muna. Kiti matan.
Okay, rugyan nga ro din nga ibasa, digiti, balakad yung mga kasin, paspasan tayo, ayan, pasensyan to na, digiti maud-udi nga saan na maibasa.